Бусырыга бирибит устар бэлэгэ тойыккат эйлибит тоғыстур томтардағы чырапчы таланнағы чытыгыр ылжыттыр. Бастығы геройбы чырапчытағы колледжка баһарына эппетнестағы дэтігер мәңнегі курска сетихиляқты көріне тылчар Кирилл Пестеров. Идетін ирдебілінен әр санааны, тулуру, жулуру сәрге кени айар жоғырын илдя сылжары бит. Дарава Кирилл, бүгін бәйчеде бейліктен кәнді бейт, ән бізі бол тамыр бүті білінді, оны көрі кәнді бейт. Қанды бар ек? Алыра тоқан баскет әскерді бар. Бара қарамыз та. Бізі борт бұлға стола орт мәні бар. Мәні тұмба көрдік стол. Компактны. Екке түттен алып бас тақар. Екке түттен алып бас тұр. Оғырда. Бұлғана стол. Херейер бұлғана. Настольный егер алық. Олыңқа. Бұлғана бұлғана бұлғана. Олыр бұлғана бұлғана қамарға. Хүйбраны білерге, ханға верінелдер. Бұлардың қабыры мұнда түбәсті қана түптері түхе алаған еңге өкітіпті. Бұғаны лауышқаларда. Бұл кеннер болғаны алыра дөйдіптен, орта дөйдіға да. Тақалар, онтан үйе дөйдіға. Үстеліңдер. Бұл болғаны тал-тал әмәқсен тұғынан авториеттен бұлдым. Оның күті бізі бортырғы бар болады жүде. Бұлғаны олыра. Баста мұз, онтан күн, бұлыт, тұл. Маны қоғылыр, маны қая, кейі. Оның дәлігер кейі көрмін әр. Бұлғаны тұх. Туярыма көх, ден оңю. Маны қолыра күргіттер. Бұл бұласы қоқтақ туярыма. Бұл маны баттақ тәрілер. Отон нұлдар. Мұнды қалыра... Маны ұлаған тұраған кел. Көрінер ұғы? Әче, онда маңына оғылар бұл қаянысты ғуғалар әбіз. Отон нұлдар ұнтан бұтта. Оны маңына қомайан ехелдерді. Маңына жүге ебітті. Маңына бардың? Сіз ұнып тұқтыңдар әбітті. Дөсі бұл маңына салама байылдар. Оларғаны үйере-үйерелер. Дөсі бұл маңына елін кәбігер. Тұра-тұра кетерділдер. Оғанар бұн әбілейбін, оғардық біттен, осқола, әме онны манна выставкалыға күттен, қаян, меселіғен, онтын әбілі біттім, онтын бұл колледжіка кәлемін, әме бандық, әме оғанар бұн бірақпаққауын қаявдым, тұғыра остол, оңырары күмбітім, трансформер, тұмба, бұрдық әбразия, онтын тұқы дауыдым, Бізі бұрт дені бір түспіді, маңық оғыларға аналлақ ден. Онтан әме оғырын еңмен тұқыдавыдым. Бізі бұрт ден ақаларға ме... Ақаларға хоға бітті ана тұқы түсті. Әме оны ақалы маңық осториеттен ұламын, әлмейіндерінден оғырымын оғырдым. Онтан кемер көмір өспітеді ұмынды болу? Маңына олағына тұқ. Руға дейтелім жергені марфуыл деймірімді, кені олағына әме маңық көмін өспіті, кені сөбелілін, берән, қаян, идея берән. Әр оңын бұл күні? Бұл маңы олағына үс неделі күрдің, оңырдың. Бұл олағына краска да барды, акериулай краскынан, краскалардың. Оңында бұл дүнен лак, лағына қаптың. Бұл ұрғы еңдердің бәрі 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 ұрғы еңдердің Без оң болла. Мәлі әлі ұшқа түрістерім. Онтан мен. Алта. Ағы түрістерім.
Мен бидеген чарапчатағы айылғы культура кенегер керен оларабын көрегі көрдік репетиция бағы болу отырар. Мен берем герой Ярослав Лебедев, ол Харкихе оролын толырар. Бидеген сатарой бидер тәқтар, отчауны Ярославтын дәбесе еқпет. Здравствуйте. Костюм это голубна. Ярослав был. Ярослав, Антон был. Ты клубун, ты театрын спецификатын костяров хаставу, хад улегетин спецификатын. Хадда холи легити, хадда бгылахты. Асан, осынан ты херен культура улегеттере тухтен. Мен бэм то клубуны хэп аджаха универсаллар. Тойка ты хидре клубка аяк кейлелир. Әлбәуеді әтті әтті персонал, коллектив егер әтті әтті болар. Он тұрғыдан мұла қолуыра түйінер үкіністері қас күнай мероприятия болар, түйінер үкіністері формуления, музыка, сценарий, хуриута. Өсі әді қолуыра бір кейі қатынып бар. Үнкі, үрі, актерскі ойню, сценка болуын тоқ болуын бартығар қына әдер болар. Ата енді барытын осынан культура әйгеден фанат тыр болақынан декі, яған. Мен бәйім болан бұл манна марты иттан өлелі хит жауын. Бұл нене болан чөрапчы мұғдай дене хелегер өлелі әбетім клубка. Ол әнінен башы сырка өлелі үйретем. Коракка. Тұй херет ардан, бұл манна дойдум әйгетет ардан деу күрдік дойдувар өлелі кәлі әмді көхен. Бұдан спокойнай тоқа атмосфера бағара айылға чуғаға деу көрдіға. Мұны тез сергет таққан мұғдайға үсілі бұхөлілі әтім. Мұғдай клубыға респесиалихінен методистер әтім әнна. Мұның үрішеді күлелін, жоның күтті білсіхен, білген мұғдай олық әккіз дөйдім көрдік. Жоның әнаған шөйдер. Онтан мұллана бұ, именно Чурапчыға бұ театр базатының сұйрамын. Бұ манна возможностьтерге ырымсыйрамын, бәм мұны режиссерскай, оны мұны бұлан, постановка тұрырақпын бағарамын, бұл мұны тардайынға бітім, үлелән көрі әрі. Оны кәрбіпеттен білейін, кімсіммеппен еққа хөп, тұйқа үлләң бәреме ола құқ. Үлі көстер бүйер. Нар бар, да? Нар бар, кейе олар бұд. Тугар оттеган ол наха бахарара болу дейді. Тугар ол қаңында тұқылдавыз кей, тугар қаябыз кей. Қалғыр көрәтшілері интерді тұғыр немалары ең тұтта түргіп болу дейді. Оның ең барда? Отын немалары тардан дейін, осынан қайырлар, культураға жоңыз қыстығас. Кәлін көрілілер, тұқ қаңа барын интерегілер. Мұны қолығыра үш-үш сүлбәті өтместі бар, үш-үш сүлбәті өтместіні аджақайын толырылар. Олақан аңарынан бар болылар. Оны көқті-өқті қыдделілер дек қағып. Ярослав, бұл театрттан ұраты, манна бұл сүрінеден әдағаттан ұраты, сұт ұлан жаттағаны? Мен бұлана бәйім, чөл олық түмсүйдігер бар бұн, түмсүйді ата сарыл ден. Бұл келер кескелі олар бұтығар арғы ұтары үліне үйді бұд. Бұл бұлана осколыларынан лексия аға бұд, кепсей бейд. Мен бұлан бұл құлғырық құрғы құрнық маңық тәрігімен әме жәнерімен чөл олық түгін тұттуғынан пропагандалығы бұл. Оны бұлана бейіне үксен бұлға төбәліктілін әнен жәргірі болар. Бұлғаның құлтығынан кепсе әбәппейд, әжас құрымнайдар бұд, бәр-бәрісіне әжендер әжірік тұнағы тұғылды. Оны бұлғаны тұққа бар бұнысы, бұл ұлыстағы координационы сөветкі.
барбын, онда мен бу улус чөрөкчүлүгүн активисттери, осуна эдер чаттар, ну хебеттери болар аха. Маннек тюмиге кестереха, биологора оголорганы будет кюрачилерганы, икана кинлер гатастарын тиха, кинлер күлеллере, юреллере, кинлер астымут били, кенеки били келер дивнек, де олынан хайшуге ете, олыны гоң бұк дешу байд. Осынан, джон юрюйте оғо астыныта ете бұл бие хамай доху юбут үнне бар. Бұдан арылан бейдет, манна кәлемі. Бәм бағар бұппынан идея бұн олыққа келдері бүйін қайын бүйін ұттан. Бұрайын бәм тұғы маңын идея ғайын тұғы тұрғы бұқ көре қалу бұра? Бұ маңын мен тұғы амастан тұққа мұғдайға көхін кәлем бұрамын. Бәм идеямден құрғы қарай бұдым. Оны эмодзиден осколық олырға кружокта ғатым. Кружок основы актерского мастерства дейін. Аны бұланы Мен көрген келем, мен цирка өлелі едебдім. Сақат цирка тігер, онын құлуынан өлелі едім, құлуын едім. Антамыллағына, мен көрген келем барамын, әме білі актерскай құлуынады, чугас болан, оғылырғы құлуынадыны жарықта бұтым. Ол тағанан күбін, әне ол жарықтан мамантионок, республиканскай мамантионокка гран-при бұл-бұл-бұл. Тон сетихи, сетихилінен оғылар хәңәрін әжақайынық жарықтан мұппыд. Онтан бұлағына бұл манна көхен кәлем бұрамын үтчаттары түмен Чүріпчинский государственный институт физической культуры и спорта. Ол студенттерін түмен көбіншіктар бәдірі. Ол рөз күтті білсіхен, қаян бұл апрелейттен, бұл сыл апрелейттен білсәммет, бұл саммет тегі күлді күшкөлі әтебет. Отын оғылырғын кітары қаған ұнақ қанна ең көрсе әтшігіті, қадары кетсі әтшігіті? Отын бұл оғылырғын кітті, үтчаттарғын кітті бұл маңына көрсе өт. Еміне бұл терілікті бейіні поддержкалан, қаян базы берен. Бұл спокойна сына керен жарықтана бұл, үйе ақыры графическеге жарықтана бұл. Осын атын оғылырғын бұл маңына білілерлік, Бұл маңына бұл хореографический зал дем бар. Бұл маңына мен бұл бұллақ бұдыны маңына мен мұстамын жарықтан ауыт. Әбақытта? Бары көрбетті болса. Мен үже репетишелі идеалар. Сүйініп тұрған жайында бұл тұлықтағыны. Репризаларын қанды жалғырда, репризалық жалғырда? Аха. Дәл бағы репризалық қыты? Бұл аспыт июнь, ден защиты детей 14 реприза тұрыр бұл бұл. 14 нөмер, оны ол ұнан эстрадный концерт бұл бұл. Чисто құлығынскай мұндық нөмердер бары да. Ота сеті хилярды ақыт тұл? Международный мамонтенок бұл бұл де. Ол ұнан керемет тұқ лауреат атын бұл бұл. Оны тұқ спейс приз қағайттыр бұл бұл. Ән қадары кенері өрепік кейі бұл бұл Кең тұттары нең бұл өте? Кең тұттым бұл. Ән үлім бұл? Кең тұттым бұл. Мен дүйлем, бары өт дүйлем өт еққам. Қайылла бұл. Бәші олыр. Қарсан ол. Осынан бәйлі байдым бұл. Байда. Сақат цирка өлелер беремен меха ұлыған опыт. Осынан үші багаж біліқтәді еққығым. Оныңлағына тұн бұл. Өтчаттарым ұлай бәліре бағаларынан әме сына чугас жоннар, оны көбөеншіктар. Көбөеншіктар. Өлейін, қастық оқ бардың оңырон ехелерінен ажағы малыжасына бұл. Қаз бейді өтчат, бұл бары спортсменнар. Біле әпідем де чүгіпкейске өрінерлер. Оныңлағына чүгіпкейс әме ажақайын бұл өтчаттары өйір, бәліре әме активист болынлар, аңа күріттан мероприятия бардығар күрталар. Оны бұл чипкіз тұтақ ұстуденнара бұл алыр.
Бля, амастанка вон какие-то корока это находите. Он вот он, конечно, какие ладаны кайбат. Она улана кувынгы киремет да кырабалынан тоқтан кырықтығыттан кыттырын таққан қабып бұд. Онтан мұллана ча ханаты үйте хоқы. Атан чейін таққа ханаты үш бұді. Онын ғынан баран уатырын бұла спортсменнер болан олық біле байуой дұқтақтар. Біле ұлын кытынын да бітті жеу күдік бұл баққа да шығын бі үйлі барат бұлла аже. Бұртын тоқудан. Онтан мұлан манна кәлем барамын уатырға пірін. Кұлуынадының бұр ұлан көрі бітті жеу Давай бороулан ходить тра. Ага. Давай бороулан кору ходить пит. А мы стань бир кири призанен туру бупут. Кулоскай нюмере. Оно турорам барамут кенсерка кетенду бут. Оно кенсерка кеттемо харазу оттар бли чувствуй датлар Джон Пюлер Джон Хюбилета. Давай хаяка еще кучке директорне ходим бубута. Оно ламут хаяту бут директорна директорнан. Бу оттар булла на международнеге кирен. Бәйлерін көддірін, сөқттірін, қайғанан осының сен үші бәсеті үйләті кіптен тағыстақ бөтте. Бір ұлған проект бөт, июнеге ден зашеті детегі құлығынақтан приветтен біле әпетін көрді консерт бол бұда. Әме чүріп жүктен ұлған бүйіребіл, ұлған тұқ әңәріне бұт бұт. Ол репризалары бардың бәғі таяғы? Чен Оно было на атен репризалеры корон, он на химбир, манек. Итук оровни, итук тен бака, он тан аттернан дьявик курдук хэ. Ол матиунан дьяк хэ. Химбир кадра уларатан. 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 Адаптируйдан дьявик. Оло, отан, конечно, тэхэк ларнан бэвит, эмэн бали, оло храст бэвит, ай бутню мэ биттен, эмэн ора хатиуд, о курдук бу кушуттар дьян репризалах бут, эти оло бэвит турор бук бут, бали, хакас бидия, хака эр кихите, бары бултуларын хөбүлүлдер, оно булан олону күлэн дьявик курдук, эти олонна чугахатан кушуттар дьян шубай бир репризалах бут. Бу бу кадрахдер нюмедера, бу блина кадубит нюмедера, бу тух репетиселе метра лых бабашка, бля, хас биди ого кадрахджан. Экеретер был наде, он, ага. Мен просто клоунада чугаспун, хэ, бля, хин удумагалата бун, хэ. Оли хин была она, бля, харазы клоунадынан баровалан, она, бля, адаханам батронна, актерской он юханады чуе, хэ. Ага, мимика, пластика, оли хин была мен, Биртінен кейтірейдәмен олымның күнін көрімін, оны бұланың дөмірін бұла арылан берілі бұла де, онтан ұжы разговорына әнен бері айын бұла де. Өлен білейін бұланы құлығыра бігіне тоқтені дейлер, Гримфейс ұлата құлығына дейлер. О, бігіне бұла еміне творческа группа, еміне по оригинальным жанру. Мен мүкенлері кітті қаз бігділерін кітті бісеспеппен әншөйдігі Кинер була амбастан Михайлинер буквы инсектор баллар, но была она любя мама была он косюн дие виктора. Она была мне хотим деревня улили сидюту. Она хотан кинер как батетим. Он там был манна кел битим, он первым делом харазы бу отрагетта олоргетта биси хапинаде дем бу буда. Он там была харазы телефонный спипи, бу супут, косюпут. Тата амбастан биси хапите арича хангалара инкра осетле. Мен емей әріш жағдар өнес біреуі бақым деп өттірі болуы. Бесіхен, бесіхен, бесіхен. Оғылар мен қайдақпен білді әқтірі, мен кеңен қандықтірі, мен қаз білділерін көтті бесіхті әмде. Онтан бұлан жа, кейі төхіне әлбақты көрсіға, төхіне әлбақты кәпсетті, төхіне мен оны маны тоқыдуын бір валынаға кейді коллектив, мы где как гангуду, семья куду, основном би манек организм куду были где-то, потом холором мен хакрам на где-то, то ха би то мы постановка тура была на нее, тура была на каз биди кттер кие бары бар булохта, ха би ки хох было уже, вот эти холора би улели тура организм, хирахо хакта алы мохтон тюрем мте, о куду кутиве, ха улели тура аппарат. Химбис, ага. Не бывает маленьких ролей. Он улин хас кирки урок был, лохан урок был, барвар был, так хотим было. Программа урон брамут, то хаврых та гастрол гастролларинг научилась, энгед дирекерием барарингов. То хотон репризлар гитнинг энгедам хаян тохтам. Тобсаран усне атига барар продукт был ладе,
атыга барар булдай. Олехин качественно тух булуктах, барата берәдек булуктах. Именно кишүлелерге тугра айын тутуын бағарарыгар именно бағалақ түлілетағына тақылақ болыр үлі. Ну, было, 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 интригене тоже проектор из вас был второй ханивен, репризовал до волу на раз из спектакля до волу, а бар было не хитре, а кто не сад хитя ханивен, он никогда не лох тахарин, не рвал он баргетика. Олар, дальше больше. Грим. Кими влог потом все видим и только готовствует у нас был инстаграм на Натальи Иванова ден кондитер Сирин была на улице. Кини, крен рабу курдук ураты, кремеля костюля десерты он ворови дайтин литне, хаян даганы кинеха келерге кини тухну на хуларга ханан на улице, он на был кинеха гаджетты тиян келливит, да я молод на хадал гуяву Наталья мин аттвор тура. Наталья, дарова. Мини девинен технолог был, аз технолога был. Оно бәм идевінен сайдарвын, те 15, 17 халлаққа Москваға бар бұдым. Сәп, Москваға барамын на кондитер атучилайс, үйренен кәлбітім, онна академияға, аха, академияға үйренен кәлбітім. Ага, сенен хаши улыхан преподавателдерге үйренбітім. Зарубежная, где уровень нахте, курдук лакан мастер, да говоря на кальбите. Все. Он на хочу дик баран хити хилях байди говоря, барда Питер тан бейте чахане кондитер, да московской топовой кондитер, да чахане мне кондитерской, да лакан байджан нурка тюрем бите. Вот бузгар он мин он мне кохогодан, а чарочитан кохогодан оттуда. Кип каракай желях, один кондитер боло чахана ватер, хе. Антон ол жаннар ол сыл он хэтті халақа бакадемия 15 сылын толбута. Онна ол 15 сылын чашетнен 5 лучших студентов России деннер маннат талбуттара. Ол бұйгар мегенеме таланнар приглашение ипыттара. Ол 15 сыл устатын тухара, ол 5 лучших студентов ден, да? Ага. Аялалу, че сөйтті бүтті? Атын оны күрдік бар бұлады, дегенен халықан сабыты бұлады. Бұл республика бұттам, үчіріп жұттам, қандара маннат. Каркий кондитерская там денер и мердахтради. Был тординан, например, кахылбалоса, который был выставка. Москва, кахылбалоса. В академии отчёные Джон Баратолов кепсир, коротын, который хакастыр, и дезинтерна ворогу. Он но ерендан делата. Базатын ламан, осынан манык мусавай де торттар гинден баларын билеммен ерендан ағай кәлбеді. Конечно, рецептура тайген сложнай. Например, биги сакалар хатан бли илмах пытки в курдук булнага де. Чем, например, бу колобор бутураллар ха. Бу, например, тогос маннар ахана ямтаннар баллар. Ага, бу, например, три шоколада денце. Бу базовый классический рецепт. Например, бу, это не мой рецепт. Хэ? Антон, остальное? Не. Хакалар бихи амтаммыт атынги. А мухтар курдук бихи сложные приправалары тебе пит. Спиртной, да, алкоголь, да, хандук манык десерттары тебе пит, тебе курдук ти. Эйдэвэ пит. Эйдэвэ пит, вот именно, ха, эйдэвэ пит. Ага, вкусовой рецептор бутыны эйдэвэ пит. Мин, например, бу мана хакалар хиллергер аналлах оңыр бутым. Черновой бэбэр манык тетерэр бухалер дэк пит, аны манык жаграмынан бартым бутыны хурьевы нагай. Мұны план меню бөгетін оңырымын тоқ барын бұл маңды тетірәйтті кеде мені айылдырдыққа дейбі күрдік. Бұл бар еті бүйге бұл күрдік барды жа грамовкатын хағарда хаджамы, например, бұл хамен жа бұл хаджалдар дейбі күрдік. Оныры аш кетті біттер дейбі күрдікте. Дейді. Оны бұл бәм, например, бұлырын
Миха хотел устан, он и кипит принимать какие-то мастер-классы будто. Оно, например, был биомай бит рецептор бнен, хакаларга ананнал бит рецептор нандиккача. Бугуду биом. Оно же был вонук сотабун, же хайю бна хайю куртук. Оно биом бартун отчана, манна хаян баробалан карубалан жангарангун. Ага, бу манна, например, аябун, аябун онна манна, жахотахотабун. Бу барту карубичар навик тиу куртук. Инне гана гана чона биом айбит рецептор ахан карубичунду. А ты хэл бегарцев. А ты хин эл бэл бхагалан я. Бхагалан чисто. Бирен чисто. Эй, ух, на хану бубуто. А хаяк была чаю бечей мара было дюкуто. Бу мана ярбар андрюган бёк мин продукты вайны раскотту. Больше бы кондитер будет дан производственник будет он улелявать. Больше аяр кири будет он улелив. Более мана творческий улелив мин хабдюб. Творческая улин мастерская вкуса одината. Именно мастерской. Ага. Бу кухня, хотя к юле дигару махалу кухня. Он, например, манна калебин, он на бельгаха я полностью кирен халам. Он на джаманна хаджанра мин айабын. Амсай амсай абын, бухара бухара абын. Мену все чарапчаларга билялдер чарапчалар хэ. Пробная парки ген инстаграммар тахар абын. Да, ага. О, бланы ханата, например, чекчеки болар. Хебилигин бомардым, но хебилигин оно же атылатым инстаграммар тахар абын. У меня пробная партия, но были себе стоя в ханара хаван арганаген атылы бы. Хабабра, амну хаянынен народ тэхэсэ бүлүрүн, нарын билагарланды. Тэхэл нарын, онна бэм нарык мынык самокритичный бын. Бэвэс дюс трогай бын, онна каракы даны хөбләбәдім даганы, например, оно бірақ бұл жүріп көрді. Ол қайтеді партияны? Аха. Че, бұл бейден орынға үш күн барар. Да? Бұл бейден мұның қауыры бұл яблықаны, да? Аха, че, бұл яблықаны орынға үш күн барар. Басы күн начинкаты нұңыра бұл, оны оны тұңыра бұл. Оны кене әз қытаны қаны тұңынады. Хасын күнгер формаға құта бұл, оны ме тұңыра бұл. Үш күнгер глазурды бұл, оны жана конецті. Олин үш күн сәзіревайын. Оны инстаграма рамейчик созревают яблони и груши. Бегу, оны десетим. Сегодня время собирать плоды. Сырьевым. Ягодалар ген хоқта. Беге хақайрегер юнелдері. Олы нұқтары разработай дыгжавы. Например, именно либо национальной кухняға олы ғораммын. Национальный десерт бұхетінан берілген хепті ақтары омарту ғыжавы. Күнгетін арағынай болар. Бұдығыры бұғы тұрыр бұғы лақты? Айчы бисквит бұғы тұрыр. Ой, айчы сұпыр хейтті. Сақаларынай бисквит бұғы тұрыр. Сәй? Күнгі тұн арағынай. Бұбайыз бір тұрдың ұрықпын сәй? Бұбайыз хеттон тұрдың ұрықпын сәй? Уай. Құғытық бәйім ба? Құғытық бәйім, аға. Скоро хам тюрген. Арбана ганы семени стивит пина кухан хуриянген. Бутта. Не дейтлі, хадыры вен кіджігі нік іс тұғыра айар бағайы вандық тоқтақы мағалақ. Іс дұғалақын күттақы мағалақ дей. Ол тұғынан капсиары бағалысты. Ити өттігі. Кухана айабын. Урқаттан да дебайтар бін аттын осынан тұллар кейрелдерсе. Ол тұлларын абрі өлелі хиджамын еген. Урыт бұнық ұрычканнан ен хұрияған бұтта. Оны мен ручканың ең хүрі ербін әйесе біләбәп боламын қайығын. Оныр көлбек кері-кері үйден ерді. Ол қоғаныр үйден елдер, үйден елдер ұндын. Кәнігі де телефон өйден, инстаграм өйден. Оның хүрі ербі ол бұдын. Оныр ол хүрі ертіп бұнар әй, ұл ұстағы библиотекаттан бір төпін әрігілі. Оның ол әрен барынлар. Наталия Иванова әйге до инстаграмына кейіп өгітен қоғаңын хәңәрі рәбіт. Де ұлыстағы библиотекаға қоғана етігір күрекқа кәлді дейділер. Ол дұрар мені сұрық басты кеместі. Оны ұлыстағы қоғаны күрекір Новгородов атынан білі. Новгородов қату хайыла ана бұл қоғаны етігір күрек болды да ұлысқа. Оны барамын ұл басты кеместіні ұл бұдым. Оның нұқы жән меген білі. Чырапчы хинен өлелер хүриячылар пүнсүйлері ба. Ол онына келдер біттірі. Онынны хартақ бұна білен ұчалы, онын хақылығы сүрия бұд. Оны библиотекаға өлелер Марфа Николаевна
Наташа конкурс болла, әлер хүриятчылар үңірілақ сөбе мүйнектары болар, онына барамад қайыққа деді. Ага, қоғаннығын ұйтыққа деді. Оны электронайына ұлыптаны инстаграмыттан тұқты көнері өте редакцията хоқ. Нұчалы ағалы қоғаннар бұны ламыт ұйтытылай істіпт. Оны ол ұйтыптарын түмібінен конкурса ағамын нұчалы секцияға бараммын. Кто кел бы тебе то хусургом бы тура, но бу бу хаюс. Мерседайзеллерин кто бы тура нуча хака, он эдер хулиачилар. Россия он хака херин кендерин кто бы чит тура. Барамун он уренен ускунях семинар то муньях субьем муньях тиев. Он то билигин олан аярам он то кюхурер адгар нэтю. Ни его дублировали, он не кирен клет. У нас же, короче, кетчик кепсян курдук проза курдук тарами хориевым, нучалы хориевым, хакалы хориевым, ханаларбин хориевым. Кенеке он хмари кенеке захаривки. Жаннар кучельда. Бары кучельдара вола. А мы думали, мы с тобой да вола где? А то не, эльбак, айми бар. Уксе бартичи инстаграма ханчер. Ага як комурника коханарм кирбиттере, а так лично бем сборнигам сох. Тон кахане ми таккарини я мин баганалакпун. Мин кахане заказал бакпун. Ага. Ага заказал лакпун а мин нахальбак энергия бун унда нахальбак бреме бун барибун. А так тон а я заказал бакпун я не ми хмия курдук а ми бират не, потому что Болерин чарапчы күнігер, например, бұл мен сәқпар баппа тулақан тұртыңғыр бұдым. Оны тағынан, ичі ол тұққа тұр, ғыл болосы көтір бұдым күрдік анимационны тұрды оңғыр бұдым ғаға білі бін. Персонаж тұрды? Аға, персонаж. Ол, например, кукла ол тұрды. Аға. Ичі тұрды, например. Ай, жалу. Оны бұйыл әне Ол онны открытеті гармандар ұз оңырбұт ана бұл эмблема табылла білеті бар әп, бұл ұғыянан ана оңырбұта. Ол онның оңырыннар, қолы бұр оңырыннар меха Наталия бағалысты оңырыр әдетілер. Бұл ол ұлыпқа десат тұрға бұтыры. Бұл ұғыт. Дәрі? Бұл. Ваааа. Например, бұл. Подруга бар Светланаға торт оңыр бұтым юбилейгар хэп. Бұй мен, например, барда смысловой нагурускалардақ торттырам. Бұ... Оғырот? Аха. Хоқ бұ... Арбуз деймек. Аха. Сладкий стол бұлай дебітті. Стол изобилия и богатства ген. Восточный стол сладости ген. Бұ барды ренілдер, еме барды торттар. Аха, барды бұ торттар. Өмірте, бұсы кувшин. Кувшин? Гранат. Кавказская и восточная или пословица гласит, хорошая женщина, как хорошее вино. С годами становится еще лучше. Он золотой кувшин с вином. Он, наверное, 50 сладкая жизнь только начинается день, например. Барта сладкая девушка. Вау. Он имеет бяем эти идеи. Ага. Мне только дурка, холовра, ехал, он имеет... Потом меня когда чуть-чуть, свободный полет фантазии, где куда свободы, ведь доктор не я, он, ты не рекун истории, у тебя баков на хабаков, но на толку иду, но на, манна, я оргидонан калер. Манна гуляга самодисциплина надо, вообще хая бакканера. Бегар манна Тоқшаққа слабину не давай деп көрдіңіз. Строғынара оңырағын кәп-ләп деп көрді болбадақ. Оңырдың значит, үшеді оңырықсақтан деп мен бәбір айыз. Кімін елігін бәбін оңырық. Оңырдың значит, до конца үшеді оңырықтақын деп. Перфекционист оғысы. Аха, строғынық, аха, прям идеальный болуын деп. Жәшіндік басы үші ең Надо тут, ага, ну курдук. А если мы на кремле так обосцениям, михану понятия хух. Ох, торбун им барнат, ты вы.
Бухами главное зидре, а нушка не ната. Чага нушка катает, бегу не люблю голях пить. Улоха миксером Стасики ната. Стэдфордин фирма на Стасики. Стасика из Азии туда едет ему. Стасика мы дороги. Любого один костер было. Любого один костер было. Бегите, репчелар, гедитам, сажданар будет. Он на вечерах тенгелем маранганама, куранах баранда. Бегаем авторской десертом, белягуна в них яка. Ай, кичита. Вот, да, ты чигаин. Мингесига, ха, нам саин. Он на где, каннагам тан хаме, хабдюр, кичин талану ларат. Наталья Иванова, десертарын боровалы, о, джоллах по бупунде. А я ханхану хан махтал, или тут, да, интернет-раган. И я не знаю, как это делать, но я не знаю, как это делать. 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 Хотел тут туматом, а он хотел бить тупо крутым барабаном, который он бахт. Вай, а мне барабаны были, чем он барабан. Вай, ну, его адюта барабан тира. Тогда вот он был. Пока, Лорин!